다? 나 더 말아. 음, 아주, 역시都是像不干的不起，从事人不起的。俺大那些，아주 걔는 무슨 로저 돈 소리 집에 안에 근데 가게 라마 캠보 계획신이 나버지 조른세 로미에 남바 로미에 와나 남바당 안 라버도 중간 가게 주면 남바당 대신도 다지 Chciałbym na początek pozdrowić Abdzie Dorje Changboko Bokara Rinpoche i Kempolo Drodonio Rinpoche, wszystkich Kempo, lamów, nauczycieli z wszystkich klasztorów męskich i żeńskich oraz wszystkich studentów, szczególnie z mniszki studiujące w Siedrach, wszystkich przyjaciół w Darmie, którzy słuchają na całym świecie. Chciałbym Was wszystkich przywitać i pozdrowić dzisiaj. Dzisiaj mamy ostatni dzień tych wiosennych nauk Arya Kshema. Przez ostatni miesiąc rozmawialiśmy o autobiograficznych pochwałach, dobre czyny i bez wytchnienia szukał. Nie byłem w stanie jakby skończyć tych tekstów, tak jak planowałem na początku, ale mogłem jakby dość szczegółowo omówić pewne tematy związane z życiem ósmego Karmapy, co mnie bardzo cieszy. Chciałbym resztę tego tekstu omówić za rok. Oczywiście nie możemy powiedzieć, kiedy dokładnie te nauki się rozpoczną w przyszłym roku, ale być może, że to będzie podobnie jak teraz, czyli tuż po Losarze, tuż po tybetańskim Nowym Roku. Głównym celem dla mnie nauczania historii wyzwolenia, życia i wyzwolenia Mircea Dorje było to, że przez wiele lat chciałem, aby wszyscy moi uczniowie, a w szczególności mnisi i mniszki w Siedrach, którzy studiują teksty Mircea Dorje, zapoznali się z historią życia tego nauczyciela, z jego czynami ciała, mowy i umysłu. Chciałam, abyśmy wszyscy zdobyli jakby większe zrozumienie sytuacji i życia w sytuacji, w jakiej praktykował i nauczał Mircea Dorje. Wszystko jedno, czy nauczamy biografii zwyczajnej istoty, czy też biografii wielkiego guru, to chodzi o odkrycie, o poznanie jakby to nie chodzi tylko o poznanie jakby historii życia czy też dokonań tej osoby, ale też do poznania jakby całego świata, w którym on żył, wszystkich okoliczności, które wpływały na jego życie. Więc oczywiście ja nie mogę powiedzieć, że mam pełne zrozumienie, ale ponieważ przez ostatnie lata dużo czytałem o Mircea Dorje i czytałem też jego nauki, to, to uważam, że czuję się jakby trochę bliżej tego świata, którym przebywał Mircea Dorje, który przemierzał.
wiele wydarzeń. Myślę, że wiele wydarzeń, o których mówiłem, było dla Was, to były nowe wiadomości dla Was. Dla mnie jakby zapoznanie się z tymi wszystkimi wydarzeniami, w tymi wszystkimi sytuacjami jakby sprawiło, że poczułem jeszcze większą wiarę i oddanie dla 8 Karmapy. Dla wszystkich Karmapów, szczególnie 8. Poza tym czuję się jakby wyjątkowo blisko właśnie 8 Karmapy. Dla przykładu, kiedy rozpoznano 8 Karmapę, to była ta wielka, to wielkie jakby dysputa, czy on jest karmapą, czy nie jest karmapą, tak? Był ten Tulku ze wschodu i Tulku z zachodu i zastanawiano się, który z nich jest prawdziwą inkarnacją karmapy. Narodzinom 8 Karmapy towarzyszyły wspaniałe znaki, ale wielu ludzi tak czy inaczej wątpiło w to, czy on jest karmapą, naprawdę. I w związku z tym Micio Dorje, kiedy przybył do wielkiego obozu, przebywał pośród ludzi, którzy w niego wątpili. Przebywał wokół ludzi, którzy owszem intronizowali go, ale nadal wątpili w to, że jest on prawdziwym karmapą. I on musiał jakby przebywać w tej społeczności, jakby nie miał wyjścia, tak? To była... Czasami można się zastanowić, czy oni naprawdę chcieli intronizować karmapę. Bo ludzie z Kamu zagrozili, że jeżeli nie zostanie intronizowani, to oni zaatakują tą drugą jakby stronę, tak? I ludzie się przestraszyli tych wielkich wojowników z Kamu. Więc pytanie się nasuwa, czy oni tak naprawdę wszyscy chcieli w ogóle go, czy nie byli po prostu, czy to się nie odbyło pod wpływem szantażu. Poza tym, kiedy już intronizowano 8 Karmapę, to jego największy jakby patron, czyli Gyaltsa Rinpoche, bardzo szybko zmarł i to jeszcze w dodatku istnieje duże podejrzenie, że został otruty. Potem Micio Dorje miał wielu wspaniałych guru, takich jak Sanjay Nyempa, ale żaden z nich nie był w stanie zmienić sytuacji, jaka panowała w obozie. Więc Micio Dorje jakby żył w tej całej atmosferze podejrzeń, kłótni i tak różnych spisków. Więc gdyby on był zwyczajną osobą, to istniałaby duża jakby prawdopodobieństwo, że stałby się słaby, że stałby się takim potulnym w końcu chłopcem, który po prostu robi to, co mu powiedzą, albo że rozwinąłby jakieś psychologiczne problemy. Ale on chociaż jakby przebywał w środku tego całego niezbyt przyjaznego otoczenia, był po prostu jak góra, jak skała, po prostu nieporuszony, nie bardzo, miał bardzo silną psychikę, doskonale wiedział, czego chce, był w stanie jakby przełamać te wszystkie ściany, ściany tych wszystkich popleczników i wrogów,
odsunął od siebie jakby wszelkie materialne potrzeby i był w stanie wznieść wielki sztandar nauk, praktyki i otworzył wielką skarbnicę nauk. To było to była wielki spadek, jaki pozostawił po sobie ten Gyalom Karmapa. Jego czyny są naprawdę olbrzymie. Więc czego ja się nauczyłem z tych nauk, z tego życia, czytając o biografię i autobiografię Karmapy Micho Dorje? Więc dla mnie był to jakby przykład mistrza, który nie przejmował się tym, co mówią inni, nie przemawiał, jakby nie przywiązywał się też do tego, czy on, do tych swoich własnych pomysłów, czy wątpliwości, czy on jest karmapą, czy nie jest karmapą. Po prostu jakby zachowywał się tak, jakby to nie było ważne, czy jest karmapą, czy nie jest karmapą, co inni ludzie myślą. Starał się po prostu robić co może z czystą motywacją, z czystym sercem i po prostu utrzymywać nauki Buddy i pomagać czującym istotom. Myślę, że wszystkie jakby biografie poprzednich mistrzów, a w szczególności ta biografia Micho Dorje, pokazuje mi właściwą drogę dla mnie, jak ja powinienem żyć. Więc dla mnie to nie jest tylko, to nie są tylko nauki biograficzne, to jest też jakby te nauki, te historie inspirują mnie do tego, żeby spojrzeć w siebie, żeby zobaczyć na swoje życie i jestem niezwykle wdzięczny za ten przykład, jaki dał mi Micho Dorje. Więc teraz chciałbym przejść do tego tematu, który rozpoczęliśmy wczoraj, o stylu malarstwa Karma Gardi. Chciałbym po prostu dokończyć ten temat dzisiaj, więc tak jak mówiłem, było dwóch jakby założycieli tego stylu malarstwa, Namkha-Tashi i Yatru Tulku-Pende. Niektóre historie mówią o tym, że Tulku-Pende był nauczycielem Namkha-Tashi. Także nie jest jakby jasne, czy on był również jakby założycielem tego stylu, czy nie, ale z drugiej strony dobrze wiemy, że oni malowali tak samo. Dowiadujemy się tych wszystkich rzeczy z różnych biografii karmapów i ich synów serca. I one jakby wszystkie razem zebrane jakby pokazują całą historię tych malarzy i tego stylu malarstwa. Nawet jeżeli Tulku-Pende nie był jakby założycielem tego stylu, to tak czy inaczej był ważnym przedstawicielem tego stylu. Na przykład w historii życia Situchiki Gyaltsena mówi się o tym, że kiedy powstawała świątynia Yermochi, czyli klasztor Yermochi, ze 150 kolumnami, foyer i to był bardzo duży klasztor, bardzo duży lakang. I wówczas Tulku-Pende i Sebum-Pende namalowali murale w tej świątyni, przedstawiające 100 czynów opisanych przez pana Chikyi Wangyuka. Czyli nie 12 czynów, a 100 czynów. Dalej mówi się, że Katoksitu w 1918 roku pojechał do klasztoru Karma w centralnym Tybecie i tam
I tam cały ołtarz tego Karmy Jarmoci był wymalowany historiami z Jataki i właśnie w stylu Gardri, czy Garri. To są właśnie te murale z klasztoru Karma wokół głównego ołtarza, więc tutaj mamy prawdopodobnie Karma Wangduka po lewej, a potem pierwszego Karmapa po prawej. Więc właśnie te murale jakby opisał Kato Ksituki, który zatrzymał się właśnie w tym klasztorze w 1918 roku. Więc mówi się o tych. Więc tutaj jest jakby też. Więc wygląda na to, że właśnie one były namalowane przez tego Tulku Pendę, wspomina się o nim również w biografii 9 Karmapy, napisanej przez Jalcaba Dragpadendrupa, że gdy Karmapa odszedł, że właśnie ten Tulku Pendę jakby zaprojektował całą stupę poświęconą Karmapie. Więc wygląda na to, że wygląda na to, że Tulku Pendę i Namkatashi należeli do orszaku Karmapów. Teraz tutaj mamy jakby ilustrację. Tutaj to jest namalowane przez 9 Karmapę. Rysunki, jakby ilustracje dorysowane na tekście do Puja Mahakali, gdzie powinna być melodia, tak? Zaznaczona melodia i 9 Karmapa jakby dodał kilka rysunków do nich. Wyglądają troszkę jak malunki dziecka i Tulku Pendę krytykował 9 Karmapy, że nie powinien malować, że ma absolutnie zero talentu. I mówi się, że później dlatego 9 Karmapa stał się wielkim artystą, właśnie dlatego, że został skrytykowany w ten sposób jako 9 Karmapa. Więc ktoś mógłby się zastanowić, jaką w ogóle śmiał krytykować 9 Karmapę. Wygląda na to, że po prostu ten artysta był bardzo jakby bliskim przyjacielem Karmapy. Wspomina o tym też Situ Penchen. Tulku Pendę też namalował właśnie synów serca Karmapy. 파진 들어보지 있어. Hola, ta 드링 뉴스안에 다 공기 균전 대달이야 된체네 에네 야트 주고 팬디디 통마르 지코랑 민지기 균지 이메일 마드바 치수 거디기
ane suyo tsuba ne songde ane kong gaji gi rimu chingi suyo chayin ba de paji xie ma guba zhiba chi rendo sam chengdo da yinbi ne kong da namga zhishi ni gi baru le ya chi rimu gi keshe min zhawa kanzhi yu me sa de kong na ba ni gi cheji ngoma ma je yinbi na an tada nga su ji xie tuya de kala khabaru cha di yore yinbi ne ya ane kong gi rimu gyu ze gi chuse de paji namga zhishi dang rabu rabu chi tene chi menro sam chengdo da tene namga zhishi go shuya yin namga zhishi de jidang ge je ge ba mi gyu de ji koran gi ane nge ge zhuba yin xie xie nzi namro ba da kong zhuba da kong gi ji ka shu da ji nam zhu ba xin ba ji tene ji ni mong nzi nam yi min du sa ne an di gyun san de ne ji suri gi gyu zel ya chang shi chu ba yi ma se par a gab di du sa ne ge ji gi ji mi se de be gab ya ji u chi mi ne che na ba ji zo ji ba de da xie ma go ba cha di ha re 라바라도 콘레야 감상 겨와야 세네 지 투지 첨부 나한테 지 레시 개 첨부 망부지기 에너지 소개다 지 골라 당게 데 남과 뜻이 거에 바디 세버를 차리 아래 배차샤비나 감상 신진 나와 주시 지면 나로래야 샤마랑 아베 남타르 텔 가르송 알았잖아 샤마랑 아베 떨롱래야 페베 겁래야 람쇼래야 팡모즈세야 들래야 페브레스 텔레야 양진닝기 스탕 섬을 야나기 주문닝버지 주문닝버지라 데네 에네 멘탕베기 슈샤베기 똠베기 제베르무 아지 케바르도 파바지 요레스 어디 케바르도 파바 델리 시샤제네 남과 저실래 닌자와지 저구여 제제 깐낭 깐낭보다 시 남과 저시 지네 아니 디기 남과 저시기 가서에 지샤베기 세단디 길샴 데니 다디 연연래야 지 상계의 제바 중이래야 되바 체샤베기 되베 체당 다는 신기 상계의 재민기 연대 대화도 민비기 연대에서 된베기 책디서 아니 더럽게 강래야 다르게 강래야 다르게 전 강래야 설기 이게 지네 아니 세상의 연연이나 잡아야 봐 진짜 所以那么的送的话，这张空당부 콘레야 당부지 거지 마 세고 난겐데做什么工作演拉来了然后是技术什么工作演拉给da 콘레야 da remote 망부지干那些呢 że dłużej od niego i później był głównym malarzem 9 Karmapy, on Dziukadorczy. 아니 치수 계속 주버 노부 상부 쇼스 세세 계속 군진 주민께 슈네 더 차디어와 와다 딘 두강 디브지 칭겐디 Więc później mówi się, że ten właśnie Namka Tashi też wykonał bardzo wiele malunków w Curpu i on był jakby takim podopiecznym szamana Kęcioka Yenlaka. I właśnie podobno Namka Tashi właśnie skonstruował jakby i wymalował jakby całą stupę z relikwiami szamara Kęcioka Yenlaka. Mówi się też o tym Namka Tashi też wymalował też bardzo wiele jakby murali w świątyniach należących do Szamarpy, jak i do 9 Karmapy. Y la persona que supervisó la construcción de la estupa fue Namka Tashi. Niestety znowu wchodzi nam hiszpański. De la misma manera, cuando el noveno Karmapa Więc ten Namka Tashi, ponieważ był bardzo wielkim mistrzem malarstwa, jakby przyciągał do siebie bardzo wielu uczniów. Bardzo wielu młodych malarzy jakby zgromadził wokół siebie i uczył ich właśnie tego stylu Karmagari.
Malował przez jakieś 8 lat różne tanki, które później ofiarował 9 Karmapie. Wiele na przykład murali, które namalował, nadal można zobaczyć. Na przykład w Kushok Ogmingling, w klasztorze założonym w 1599 roku w Jungdargie. Obecnie to jest Tse City. I tam jakby namalował takie tanki wszystkich mistrzów linii Kadziu. Właśnie ofiarował je również 9 Karmapie. Więc te ruiny tego klasztoru nadal istnieją, nadal można je zobaczyć i w związku z tym takie fragmenty tych murali można obejrzeć. Bardzo ważne jest, abyśmy jakby zadbali o te murale i abyśmy je studiowali, żebyśmy je dobrze... Więc to był ten klasztor. Więc jakby ten klasztor powstał jakby na samym początku, kiedy dopiero jakby rozwijał się styl Kamagari, więc jeżeli chcemy jakby zrozumieć, jak ten styl oryginalnie wyglądał, czym się charakteryzował, to dobrze jest jakby studiować, właśnie patrzeć na te murale. Kiedyś to był bardzo duży klasztor. Teraz to wygląda troszkę jak po prostu taki dom farmerski. Nikt o niego nie dba, więc dobrze, że ktoś zrobił te zdjęcia. Wygląda na to, że istnieje duże zagrożenie, że te pozostałości po tym klasztorze wkrótce zupełnie jakby znikną i wraz z tymi muralami. Wygląda na to, że to właśnie one były namalowane przez Namkatashi i później są tutaj murale z klasztoru Lalong w Lodraku, i tutaj też ciężko powiedzieć, czy to był Namkatashi, czy Tulku Pende, bo oni bardzo w podobny sposób malowali. I tutaj również jakby zachowały się takie szczątki, fragmenty murali, które przedstawiały wszystkich karmapów i synów serca. Więc tutaj po środku był Wangjuk Dorje, 9 Karmapa, tak? I wszyscy pozostali karmapowie i synowie serca wokół. On został tak naprawdę odkryty niedawno. Więc w Butanie jakby był taki jakby oddział klasztoru Trangu i w nim były, w którym też znajdują się, w którym odnaleziono jakby stare tanki linii Kadziu. Istniał opis, że to były 25 tanek, 25 wizerunków lamów Kadziu. I że były naprawdę wspaniałe i że były właśnie namalowane w stylu Garli. Najprawdopodobniej namalowano je za czasów Shamarpy Kyaku Yenlaka i najprawdopodobniej namalował je Namkatashi.
Też dlatego, że ponieważ Namkatashi był jakby takim podopiecznym Choka Yenlaka, który też jakby prosił go o malowanie wielu innych jakby wizerunków, więc więc to są te właśnie te więc to są jakby takie bardzo stare malunki i też reprezentacje stylu Gari. To są właśnie te przykłady tych malunków. Dwa przykłady, które chciałbym Wam pokazać. Podczas rewolucji kulturalnej były one schowane w jaskini, dlatego no, zostały w ten sposób trochę zniszczone, jak widać. Więc w wielu miejscach jest takie właśnie dyskoloracja, taka jakby rozmazane te kolory są. Tak jak mówiłem, Namkatashi i Tulku jakby byli założycielami tego stylu Kari. Ten styl Men, a potem studiował styl chiński i kaszmirski. I jakby malował w stylu, który trudno porównać do jakiegokolwiek innego stylu tybetańskiego. Dziesiąty Karmapa był też bardzo utalentowanym poetą. Więc ma się wrażenie, że niektórzy mówią, że dziesiąty Karmapa jakby przybył na ten świat głównie po to, by być artystą, by sprawiać w tym przyjemność Avalokiteshvarze i wielu zachodnich jakby uczonych, którzy studiują sztukę Chögyam Dorje, jakby istnieje wiele przykładów jego malarstwa. Jakby tutaj chciałbym pokazać na razie dzisiaj tylko jeden, ten, który przedstawia jakby pokonanie Mar przez Buddę. W przyszłym roku myślę, że w przyszłym roku będę mógł podczas nauk więcej powiedzieć właśnie o dziesiątym Karmapie Chögyam Dorje i o jego malarstwie. Więc tak jak mówiłem, istnieje jeden tekst, który bardzo dobrze opisuje styl Karmagari. W nim opisane są właśnie proporcje, jakie powinny mieć postacie. Istnieje również kilka innych tekstów, które opisują ten styl. Między innymi uczniowie Tsongkhapy napisali różne teksty, które mówią o tym, jak powinny wyglądać proporcje postaci na tankach. Taranata napisał taki tekst. Tak samo Lotsawa napisał taki tekst. Jest bardzo wiele takich tekstów, które są mówią o tym, jak w stylu Men powinno się właśnie rysować i jak utrzymywać proporcje różnych buddów i bodhisattvów.
개방하면 수익 제시하베 차세 디술이 미는 아주 심중 체제 아니 디기 필름 간절해도 다는 신기 디주기 캐셔 가라가라도 데 시고야 돼 계심 쉽지면 로삼트 다 간다냐 다다 Więc kiedy patrzymy na te wszystkie teksty, kiedy czytamy te wszystkie teksty, dobrze jest je studiować i dobrze jakby poznać historię, jak te i czym różniły się te wszystkie style malarstwa tybetańskiego, jakie były ich podstawowe różnice i jak w ten sposób można odróżnić właśnie od nich styl Kamagari. Jest też taka stara tanka Gyaltsaba Rinpoche, namalowana za życia Gyaltsaba Rinpoche. Więc namalowana ona została przez ucznia szóstego Gyaltsaba Rinpoche. Istnieje kilka starych malunków przedstawiających szóstego Gyaltsaba, ale ten jest jakby najważniejszy z nich. Więc wygląda na to, że to są takie właśnie jedne z najstarszych malunków w stylu Karmagari. Później, tak jak mówiłem, był taki artysta Chut Tashi. On był jakby jednym z trzech wielkich Tashi, trzech wielkich malarzy, wielkich malarzy. I to jest właśnie to jest taka jakby, to jest właśnie tanka namalowana przez tego malarza. On namalował jakby tankę przedstawiającą linię Drukpa Kagyu. To jest jakby taki cykl tanek przedstawiający Drukpa Kagyu i to jest jakby pierwsza z tych tanek przedstawiający Vajradharę. Później w XVIII wieku pojawił się Situ Parchen, który oczywiście oprócz tego, że był wielkim uczonym, był również wielkim artystą. On odtworzył, podtrzymywał właśnie ten styl i propagował styl Karmagari, malarstwa Karmagari. Miał bardzo duży wpływ na utrzymanie tego stylu. Nie trzeba dzisiaj dużo na ten temat rozprawiać. Więc w przyszłym roku muszę zacząć już przygotowywać się do nauk w przyszłym roku. Więc tyle ode mnie w tym roku dzisiaj. 다들이 아주 하면 되지면 그저 총모도 그래 되미냐 안다 디기 첩접들이야 아니 다리 제게면 미규도 지기 남달 셰아기 안다 저지 제 안다는 신규 조다주 바본 이시라게 링 조르규베기다 중근하기 주문나버스에기 아니 긴구룹 셰제 안다리 순수의 대수인의 비냐 통답할숨도 계획안을 리브로 주버들이야 아니지 참말로야지 ponieważ nie mogliśmy zorganizować jakby fizycznie zgromadzenia Arya Kshema, zorganizowaliśmy, chciałbym
jakby zorganizowaliśmy te nauki online i klasztor żeński, Siedra Żeńska, która była odpowiedzialna za tegoroczne nauki Arya Krzyma, jakby dobrze to zorganizowała. Uważam, że to się odbyło w bardzo wspaniały sposób, było bardzo pomyślne. Jestem bardzo za to wdzięczny i dziękuję wszystkim. Jak wspomniałem wcześniej, nauki tegoroczne chcieli jakby na początku miałam taki plan, aby skończyć jakby cały tekst w tym roku. Więc gdybym skupił się na tym, żeby skończyć w tym roku, to nie wszedłby w te wszystkie szczegóły, które omówiłem, dotyczące różnych karmapów, obozu karmapów i tak dalej. Gdybym tego nie zrobił, to skończyłoby się na tym, żebym po prostu dał link do tych tekstów i nie byłem w stanie powiedzieć nic więcej. Podobnie więc mam takie poczucie, że kiedyś mieliśmy Karma Garcien, tak? Czyli obóz karmapów, który nigdy nie zatrzymywał się na dłużej w jednym miejscu, tylko podróżował po to, by tworzyć jakby związek z wieloma jakby społecznościami w Tybecie. Więc to była jakby taka zręczna metoda praktykowana przez poprzednich karmapów. Dzisiaj, dzięki temu, że mamy taką technologię i taką możliwość, to w zasadzie nie musimy podróżować. Możemy jakby nawiązać związek z różnymi istotami, z różnymi słuchaczami na całym świecie bez podróżowania. Więc jest to jakby taki obóz internetowy. Mamy taki, który nie wymaga od nas koni, nie potrzebujemy namiotów, wystarczy, że mamy internet i jakieś urządzenia do nagrywania, odsłuchiwania i tak dalej. 안 두주 덴베 총회 삼려야 안 남발랭게 삼으려야 캡자 쇼초가 쇼인. Więc chciałbym jakby podzielić się jakby wszystkimi różnymi doświadczeniami i wszystkim tym, co do tej pory jakby zrozumiałem z różnych nauk. Więc dlatego chciałbym kontynuować te nauki. Mam nadzieję, że zorganizujemy również letnie nauki. Nie mamy jeszcze jakby konkretnych dat, ani konkretnego planu, ale jak tylko to ustalimy, to przekażę Wam wszystkim. Myślałem też o tym, żeby udzielić jakichś nauk przez internet po chińsku, ale też nie byłem w stanie nie byłem w stanie określić, jaki to będzie temat i kiedy to będzie. Może to będzie trening umysłu albo jakaś sutra, nie wiem, jeszcze nie został temat. Kiedy byłem w Indiach, nie mogłem podróżować, więc ludzie przyjeżdżali do mnie, żeby wysłuchać nauk. A wtedy też internet nie był zbyt dobry, teraz internet jest coraz lepszy, również w Indiach.
Więc jeżeli mogę nauczać, mogę tak nauczać przez internet, to zaoszczędzicie dużo pieniędzy na to wszystkie podróże więc może to nawet wam się spodobać, bo nie musicie wychodzić z domu, nie musicie wydawać pieniędzy na samoloty i tak dalej. Więc jestem trochę zmęczony już dzisiaj i nie mam już zbyt więcej do powiedzenia, więc na tym już się zatrzymamy. Teraz przerwa.